Salam salimna bihaqi Ahmad minallah aminallah. Wa qul ja'al haq wa jahaqal batil innal batil kana zahuqa. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Hari demi hari, minggu bergantikan bulan, tahun berganti tahun, kau tidak pernah makan yang bersih. Kau tidak pernah mau memasukkan ke perutmu itu barang yang suci, barang yang benar, barang yang halal. Wahai manusia yang kufur, kenapa kau tidak pernah merasakannya? Kenapa kau tidak pernah mengingatnya? Yang kau diciptakan daripada nur diri yang maha suci. Belum pernahkah yang datang kepadamu menyampaikan? Belum pernahkah kabar berita bahwasanya dirimu itu adalah sentiasa suci? Sudah datang kepada kau, wahai anak cucu Adam, yang menyampaikan bab kesucian ini. Sudah ada yang menyampaikan kepadamu bab kesucian ini, tapi kau tetap lalai. Hatimu beku, hatimu keras. Tiada terbuka hatimu, tiada terbuka pikiranmu oleh karena kekotoran-kekotoran sedikit demi sedikit. Sehingga mati hati kamu, mati rasa kamu, mati pemikiran kamu, buta penglihatanmu, tuli pendengaranmu. Bodohlah, tiada boleh kau berbuat sesuatu apapun juga. Hidup bagaikan binatang, hidup bagaikan hewan. Kau tidak tahu apa yang kau lakukan. Dunia semakin kecil, dunia semakin sempit kau rasakan. Kesehatan kau terus menurun. Pandanganmu semakin berkurang. Pendengaranmu semakin sirna. Tenagamu semakin habis. Oleh kerana kekotoran-kekotoran yang kau lakukan. Dekat sekali liang lahat itu. Kerana kebodohan tidak pernah mau mensucikan diri. Maka tempat kembalimu itu adalah tempat yang paling hina, wahai manusia. Kau kembali kepada tempat yang tidak sebaik-baiknya untuk tempatmu. Kau bukan kembali kepada diri maha suci. Kau tidak diterima oleh diri yang maha suci. Ketahuilah, diri yang maha suci itu suka kepada diri yang sentiasa suci. Apabila dirimu tidak pernah sentiasa suci, maka diri yang maha suci itu tidak pernah suka kepada diri. Tiada keredaan, tiada rahman, tiada rahim kepada dirimu. Tiada kudrat iradat diri pada yang maha suci itu kepada dirimu. Untuk itu, wahai diri yang mengaku murid kepadaku, kepada diri yang mengaku belajar ilmu Allah, ilmu diri yang maha suci itu tetap suci. Ilmu Tuhan, ilmu Allah, kerana Allah itu maha suci, sungguh-sungguh Allah itu maha suci, sungguh-sungguh benar-benar Allah maha suci, subhanallah. Ilmu Allah itu suci. Kau tidak akan pernah dapat ilmu daripada Allah kalau kau tidak pernah suci. Tidak pernah berfaedah kepada dirimu yang kitab suci itu sebenarnya suci. Tidak boleh kau baca, tidak boleh kau pegang, tidak boleh kau gunakan kalau diri kau tidak suci. Sesungguhnya kalam Allah itu suci. Sesungguhnya kitabullah itu suci. Mengajarkan ilmu yang suci, membawa kau ke jalan yang suci, sehingga kau sampai ke tanah suci melaksanakan ibadah haji. Wahai anak cucu Adam, tahukah
bahwasanya Tuhanmu itu maha suci? Tahukah kau Tuhanmu itu maha suci? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin kaum muslimin, muslimat, mukminin, kaum ahli kajian Nur Mutiara Ma'rifatullah. Assalamualaikum ya ahli keluarga besar kajian Nur Mutiara Ma'rifatullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Salam sejahtera, salam suci, salam hati yang suci, salam pikiran yang suci, salam perkataan, penglihatan, pendengaran yang sentiasa suci, perbuatan yang suci, langkah yang suci, hayalan yang suci. Wahai anak cucu Adam, wahai diri manusia, wahai kaum muslimin, muslimat, kaum mukmin, sungguh-sungguh aku bersumpah, sungguh-sungguh benar-benar atas kehendak Allah, kudrat dan iradat Allah, sungguh-sungguh diri Tuhan kamu dan Tuhanku juga sentiasa suka, sentiasa mengenal, sentiasa kasih, sentiasa sayang, sentiasa memperhati kepada diri yang sentiasa mensucikan dirinya sendiri terlebih dahulu. Sungguh-sungguh benar bahwasanya diri Tuhan kita, sungguh-sungguh diri Allah, sungguh-sungguh Allah urab, sungguh-sungguh Allah asma urab, sangat sentiasa suka, sangat cinta, sangat kasih kepada diri yang sentiasa mensucikan, yang sentiasa suci, yang sentiasa mensucikan hatinya, yang sentiasa mensucikan diri zahirnya, diri batinnya, yang sentiasa mensucikan perkataannya, yang sentiasa mensucikan pikirannya, yang sentiasa mensucikan rasanya, yang sentiasa mensucikan perbuatannya, yang sentiasa mensucikan hayalannya. Maksud sentiasa itu berkekalan. Jadi Allah bukan suka kepada yang suci saja. Allah tidak suka kepada yang suci, bukan. Allah suka kepada diri yang sentiasa suci, yang selalu suci, yang berkekalan suci maksudnya. Allah asma'ur sentiasa suka. Allah itu selalu suka, sentiasa memperhati, sentiasa sayang kasih kepada diri yang sentiasa, yang selalu mensucikan kulu jasadnya, kulu zahirnya, kulu batinnya. Inilah yang dimaksud udkhulu bisilmi kaffah. Ini yang bermakna udkhulu bisilmi kaffah, kaffah keseluruhannya. Yang mana keseluruhan itu 7 indera, 9 ilmu, 7 lapis ruh, 7 lapis nyawa, 7 lapis jiwa, 7 lapis hati, 7 lapis rasa pada diri. Zahir nyata diri batin itu menyatakan diri zahir,
Diri zahir itu sentiasa nyata kepada diri yang batin. Disaksikan diri zahir itu oleh diri batin. Maka menyaksikanlah diri rahasia itu. Jadi udkhulu bisilmi kafah itu sentiasa suci keseluruhan kulu jasad, kulu jasmaniyah, kulu nuraniyah, kulu rohaniyah, kulu rabbaniyah. Udkhulu masuklah kamu ke dalam kesucian. Udkhulu kafah, masuklah keseluruhan kamu kepada kesucian diri, kesucian hati, keseluruhan hati itu, keseluruhan rasa itu, keseluruhan pemikiran dari mulai akal, hayalan, pikiran, ilmu Allah itu masuk ke dalam Islam. Maksud masuk ke dalam Islam itu selamat keseluruhannya. Udkhulu bisilmi kafah, keseluruhan jasmaniyah, nuraniyah, rohaniyah, rabbaniyah itu selamat. Udkhulu bisilmi kafah itu keseluruhannya dari mulai ujung rambut sampai ujung kaki, kiri, kanan, muka, belakang, atas, bawah itu selamat maksudnya. Udkhulu bisilmi kafah. Kafah kau, tenggelam kau dalam kesucian. Lebur kau dalam kesucian. Tiada lagi diri kamu sehingga yang suci saja yang ada. Tiada diri kamu yang ada nur kesucian. Jasmani yang suci yang ada. Nurani yang suci. Rohani yang suci. Rabbani yang suci. Tiada dirimu. Tak ada dirimu, yang ada diri yang suci semata-mata. Udkhulu bisilmi kafah makna dalam bab kesucian, dalam ilmu kesucian. Sehingga tiada diri yang zahir, tiada diri yang batin. Sehingga yang ada diri syirullah. Tenggelam diri kamu, fana diri kamu dalam kesucian. Semata-mata yang nyata, yang wujud, yang ada adalah diri sebenar-benar diri. Diri rahasia itulah yang nyata. Tiada lagi zahir dan batin. Tidak nyata lagi zahir, tidak nyata lagi batin. Kecuali diri sebenar-benar diri yang sentiasa suci itu. Maka satu, tunggal, esa, tiada lagi perbedaan, tiada lagi perumpamaan, sehingga nyata dua sama, tiada berbeda. Esa, ketika dua sama esa itu, maka kami tiada berbeda. Sehingga menyaksikan kami itu disaksikan oleh dua yang sama, bersama-sama menyaksikan yang tunggal itu. Kami yang bersaksi menyaksikan dua yang sama, disaksikan oleh yang tunggal. Tiada kau melainkan aku yang menyaksikan tunggal diriku, nyata pada dirimu dua yang sama, ruh dan jasad. Ruhaniyah, nyata pada jasmaniyah itu. Tiada kau berbuat, melainkan aku yang berkata-kata untuk perbuatanmu. Kudrat iradatku nyata kepadamu, wahai diri yang sentiasa suci. Tiada lain perbuatan af'al kepada dirimu, wahai diri yang sebenar-benar diri. Aku nyata senyata-nyatanya pada diri rahasia kamu, diri yang sentiasa suci. Itulah af'al diriku, wahai diri yang suci. Sungguh-sungguh nyata af'al diriku ketika diri sebenar-benar dirimu itu sentiasa suci.
Sungguh-sungguh nyata sifat diriku kepada diri sebenar-benar diri. Engkau yang bernama Syirullah, kenyataan pada diriku, sehingga tiada yang lain kecuali diriku saja. Lebur dalam kesucian, fana dalam kesucian, baka dalam kesucian. Itulah kenyataan diriku. Maka bernama Allah, beraf'al Rasulullah, bersifat Muhammadur Rasulullah, berzat laisa, tiada nyata pada dirimu, wahai diri manusia yang tidak pernah mau suci. Tiada nyata asmaku, wahai anak cucu Adam yang tiada suci. Tiada nyata sifat diriku, wahai anak cucu Adam yang tiada mau suci. Tidaklah pernah nyata dirimu apabila dirimu tidak suci. Karena tiada yang mau menyaksikan dirimu, wahai diri yang kotor. Wahai anak cucu Adam, ketahuilah asal kejadianmu daripada diri yang maha suci. Wahai manusia, sadarlah engkau. Ketahuilah wahai diri, tiada diri sebenar-benar diri yang bukan dari tajallinya, yang bukan dari zahirnya diri yang maha suci. Tiada diri nyata, tiada diri sempurna, tiada diri wujud, melainkan kenyataan diri yang maha suci. Melainkan kenyataan sifat zat diri maha suci itu yang sebenar-benar zahir pada diri sebenar-benar diri bernama Syirullah. Itulah sebenar-benar dirimu. Maka esok di kemudian hari apabila sumpah ikrar ditanyakan kesaksian pada dirimu itu, maka ketika kau belum zahir, ketika kau belum berjumpa dunia yang fana, kau belum melihat dunia yang fana, ketika itu kau tiada dinamakan, ketika itu kau tiada sebutan, ketika itu kau tiada boleh disebut, ketika itu kau tiada boleh disebut, itu maksudnya kau tiada bernama. Ketika itu kau belumlah sesuatu yang boleh disebutkan. Ketika itu kau sesuatu yang belum boleh dinyatakan. Maksud yang belum dinyatakan, kau itu tiada nyata. Kau tiada bernama. Belum ada pemanggil dirimu. Belum ada penyata dirimu. Maka ketika makam hadratillah, makam rahimakullah, kau dalam rahimakullah, kau dalam kebahagiaan, kau dalam kesucian, kau di makam kesucian, kau yang bernama, itulah pemanggil diri. Itulah esok kau disaksikan. Itulah esok kau dibangkitkan. Itulah nama sebenar-benar nama yang esok dipanggil oleh diri Tuhanmu. Yang esok kau dibangkitkan dari tidurmu. Yang esok diminta persaksianmu dengan nama sebenar-benar dirimu itu. Dengan nama sebenar-benarnya kesaksian dirimu itu. Dengan nama pemanggil penyebut diri sebenar-benar dirimu itu. Yang semasa kau dalam rahimakullah, yang semasa kau belum dizahirkan, ketika kau belum menjadi manusia yang sempurna, kau tiada lagi bernama, maka kau dipanggil, itulah yang dikenal diri Tuhanmu. Itulah penama diri sebenar-benar diri. Itulah nama Syirullah, asma Syirullah. Ini asma Syirullah tidak boleh kau gunakan. Tidak boleh kau zahirkan. Tiada apa-apa
bermakna pada dirimu. Tiada apa-apa berguna pada dirimu. Tiada apa-apa manfaat pada dirimu apabila dirimu tidak pernah mau suci. Apabila diri zahirmu, diri batinmu tidak pernah mau kau sucikan, maka tiadalah penama sebenar-benar dirimu. Maka tiadalah kenal diri Tuhanmu kepada dirimu yang tiada bernama itu. Maka kau tidak pernah wujud, kau tidak pernah nyata. Karena tiada pemanggil diri sebenar-benar dirimu. Kekotoran demi kekotoran, kejahilan demi kejahilan, sedikit demi sedikit sehingga menumpuk di dalam diri yang zahir, menutupi diri batinmu itu, maka tiada nyatalah diri sebenar-benar dirimu. Tiada kasab pada diri batinmu itu sehingga tak boleh memandang diri zahirmu itu. Tidak nyata kasab pada diri sebenar-benar dirimu yang ditutupi oleh diri batinmu itu sehingga tiada melihat diri zahirmu itu. Itu makanya pandangan zahir kamu itu terbatas. Itu makanya pandangan matamu itu tiada tembus menembus, kau tiada melihat alam barzakh, alam kehadapan, alam yang tidak dikenal dan tidak diketahui yang lain kecuali diri sebenar-benar diri yang sentiasa suci. Inilah jalan kasab, inilah pembuka diri kasab, inilah pembuka pandangan mata batin diri sebenar-benar diri. Tidak boleh kau memandang dengan cahaya apabila diri zahirmu itu tidak pernah suci. Tiada nyata pandangan kasab dan pandangan rahasia itu tidak nyata. Pandangan rahasia itu, pandangan kasab itu, penglihatan kasabillah, ghaibullah itu tidak dapat kau nyatakan. Tidak boleh berfaedah kepada dirimu apabila diri zahirmu itu tidak sentiasa suci. Kau bukan bernama, bukan. Sia-sia kamu wahai anak cucu Adam. Sia-sia wahai kau yang bermaksud, yang mengaku manusia. Sia-sia kau hidup. Aku tidak bosan-bosannya menyampaikan, mentablikkan kepada anak cucu Adam yang mengaku manusia. Sungguh benar. Aku bersumpah, aku berikrar. Sungguh-sungguh diri Tuhan kita itu, diri Tuhan kamu dan Tuhanku itu, benar-benar suka, benar-benar kenal, benar-benar kasih dan sayang kepada hanya diri, kepada diri yang sentiasa, yang selalu mau suci, kepada diri yang sentiasa suci, kepada hati yang sentiasa suci, kepada rasa yang sentiasa suci, kepada pikiran yang sentiasa suci, kepada pandangan yang sentiasa suci, kepada pikiran yang sentiasa suci, kepada perbuatan yang sentiasa suci, kepada hayalan yang sentiasa suci. Maka rezeki yang kau dapatkan itu wahai manusia yang mau suci daripada diri yang maha suci. Maka kodrat iradat diri yang maha suci itu zahir pada diri. Maka kau memandang dengan cahaya diri yang maha suci. Maka kau mendengar daripada cahaya diri yang maha suci. Maka kau memanah, memukul, memegang dengan cahaya diri maha suci. Kau berjalan dengan cahaya diri maha suci. Itulah perjalanan ruhani yang tiada jauh, melintas waktu dan tempat, membuzur ke utara daripada selatan, balik lagi ke utara, melintasi timur dan barat, tasrik wal maghrib. Perjalanan ruhani yang tidak mengenal waktu dan tempat. Inilah yang dikatakan ghaibullah, menembus alam barzakh,
menembus alam yang tidak pernah kau lihat, alam lahut, jabarut, malakut. Alam kesucian apabila kau ingin masuk, menginginkan menembus di alam ini. Alam suci, alam kudus, assalam. Tidak pernah kau lihat itu, wahai diri yang kotor. Tidak pernah kau sampai, wahai diri yang tidak pernah mau suci. Kau tidak mencapai makam yang tertinggi, yaitu makam kesucian diri zahir, diri batin. Sesungguhnya makam yang tertinggi adalah makam kesucian, makam para rasul, para nabi. Di atas makam waliullah, yaitu makam kenabian, makam mahmudah, makam yang tertinggi. Tiada lagi di atasnya kecuali diri yang maha suci. Apabila apabila satu tunggal kepada diri yang maha suci, maka tiada sempadan bagi dirimu. Maka terbukalah sempadan diri yang maha suci itu, karena dibukakan oleh diri yang maha suci. Inilah pertemuan Isra wal Mi'raj yang dirasakan, yang dilakukan, yang dialami oleh Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Celakalah yang mengada-adakan yang tiada. Celakalah yang mentiadakan yang sudah ada. Wa qul ja'al haqq wa jahaqal batil innal batil kana zahuqa. Inilah alam yang tiada selain yang menembusnya, selain yang sampai kepadanya, yaitu Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Yang diri sesuatu menembus diri yang bukan sesuatu, terbuka sempadan, dikarenakan sentiasa suci, dikarenakan terbukanya hijab oleh diri yang maha suci. Tiada satu pun yang boleh membuka alam kesucian, alam tabir, penglihatan kasab, kecuali daripada diri yang maha suci. Siapapun kau, wahai manusia, tanpa kecuali, kaum Nabiullah, kaum Waliullah, kaum Sufiullah, Ahlullah, semuanya pasti dibukakan. Tidak boleh kau membuka dirimu sendiri di alam kasaf, di alam lahut, di alam malakut, alam kesucian. Kau tidak boleh masuk ke alam lahut wal malakut, alam kesucian, memandang diri yang sebenar-benar diri dengan cahaya diri yang maha suci. Mengapa kau tidak pernah mau sadar yang hayalanmu itu mau sampai ke diri Tuhanmu, yang pemikiranmu akan sampai ke diri Tuhanmu, tapi kau tidak pernah mau suci, kau tidak pernah mau di dalam kesucian. Pikiranmu itu tidak pernah mau suci, wahai manusia, anak cucu Adam. Ketahuilah, tiada apa-apa pada dirimu, tiada apa-apa ilmu kepadamu, kalau diri zahirmu tidak pernah mau suci. Sungguh-sungguh diriku juga dibukakan. Tidak boleh, tiada daya upayaku untuk membuka kepada dirimu yang tidak pernah mau suci. Batallah ilmu yang kusampaikan apabila dirimu tidak pernah mau suci, wahai anak cucu Adam. Wahai yang mengaku murid kepadaku, wahai yang berikrar murid kepada diriku, kau tidak akan pernah berjumpa kepada diri yang maha suci. Kau tidak pernah menyaksikan diri yang maha suci, wahai yang mengaku murid kepadaku. Sungguh-sungguh diri yang maha suci itu suka kepada diri yang sentiasa mensucikan diri. Kau tidak akan pernah kembali kepada diri yang maha suci. Kau tidak pernah dapat reda daripada diri yang maha suci. Kau terdampar di tepi lautan yang tidak pernah mengenal diri. Kau dalam kekufuran, kau dalam kemunafikan, kau dalam kefasikan, kau dalam kekafiran, wahai anak cucu Adam, apabila kau tidak pernah mau suci.
Rahasia diri adalah di dalam kesucian. Rahasia pandangan yang suci terkubur di alam kesucian. Rahasia ilmu yang suci terbenam di lautan kesucian, bagaikan nur mutiara yang tidak pernah kau jumpa. Kenapa kau tidak pernah melihat? Kenapa kau tidak pernah merasakan sungguh-sungguh mutiara yang paling besar di dalam dadamu itu? Kau kotori dadamu, kau kotori pikiranmu melalui apa yang kau makan. Sungguh-sungguh apa yang kau makan, yang kau minum itu akan menjadi darah dan daging. Wahai manusia, wahai muslimin muslimat, wahai kaum hawasul hawas, wahai kaum as-sufiyah, mengapa kau tidak pernah merasakan yang sesungguhnya di dalam jiwamu ada mahliga yang paling besar, dilapisi oleh 7 alam pada dirimu? Itulah makanya manusia itu tertutup pandangan batiniah, tertutup pemikiran batiniah, tertutup akal rahasianya, sehingga tiada ilmu di dalam dadanya, tiada ilmu di hatinya, tidak pernah dia memandang dirinya yang suci itu. Itu semua daripada kekotoran-kekotoran, daripada haram yang kau masukkan sedikit demi sedikit, hari demi hari, minggu bergantikan bulan, tahun berganti tahun, kau tidak pernah makan yang bersih. Kau tidak pernah mau memasukkan ke perutmu itu barang yang suci, barang yang benar, barang yang halal. Wahai manusia yang kufur, kenapa kau tidak pernah merasakannya? Kenapa kau tidak pernah mengingatnya, yang kau diciptakan daripada nur diri yang maha suci? Belum pernahkah yang datang kepadamu menyampaikan? Belum pernahkah kabar berita bahwasanya dirimu itu adalah sentiasa suci? Sudah datang kepada kau, wahai anak cucu Adam, yang menyampaikan bab kesucian ini. Sudah ada yang menyampaikan kepadamu bab kesucian ini, tapi kau tetap lalai. Hatimu beku, hatimu keras. Tiada terbuka hatimu, tiada terbuka pikiranmu oleh kerana kekotoran-kekotoran sedikit demi sedikit. Sehingga mati hati kamu, mati rasa kamu, mati pemikiran kamu, buta penglihatanmu, tuli pendengaranmu. Bodohlah. Tiada boleh kau berbuat sesuatu apapun juga. Hidup bagaikan binatang, hidup bagaikan hewan. Kau tidak tahu apa yang kau lakukan. Dunia semakin kecil, dunia semakin sempit kau rasakan. Kesehatan kau terus menurun. Pandanganmu semakin berkurang. Pendengaranmu semakin sirna. Tenagamu semakin habis. Oleh kerana kekotoran-kekotoran yang kau lakukan. Dekat sekali liang lahat itu. Kerana kebodohan tidak pernah mau mensucikan diri. Maka tempat kembalimu itu adalah tempat yang paling hina, wahai manusia. Kau kembali kepada tempat yang tidak sebaik-baiknya untuk tempatmu. Kau bukan kembali kepada diri maha suci. Kau tidak diterima oleh diri yang maha suci. Ketahuilah, diri yang maha suci itu suka kepada diri yang sentiasa suci. Apabila dirimu tidak pernah sentiasa suci, maka diri yang maha suci itu tidak pernah suka kepada dirimu. Tiada keredaan, tiada rahman, tiada rahim kepada dirimu. Tiada kudrat iradat diri pada yang maha suci itu kepada dirimu. Untuk itu, wahai diri yang mengaku murid kepadaku, kepada diri yang mengaku belajar ilmu Allah, ilmu diri yang maha suci itu tetap suci. Ilmu Tuhan, ilmu Allah, kerana Allah itu maha suci, sungguh-sungguh Allah itu maha suci,
Sungguh-sungguh benar-benar Allah Maha Suci. Subhanallah, ilmu Allah itu suci. Kau tidak akan pernah dapat ilmu daripada Allah kalau kau tidak pernah suci. Tidak pernah berfaedah kepada dirimu yang kitab suci itu sebenarnya suci. Tidak boleh kau baca, tidak boleh kau pegang, tidak boleh kau gunakan kalau diri kau tidak suci. Sesungguhnya kalamullah itu suci. Sesungguhnya kitabullah itu suci. Mengajarkan ilmu yang suci. Membawa kau ke jalan yang suci. Sehingga kau sampai ke tanah suci melaksanakan ibadah haji. Wahai anak cucu Adam, tahukah bahwasanya Tuhanmu itu maha suci? Tahukah kau Tuhanmu itu maha suci? Maka rezeki daripada Tuhan yang maha suci itu juga suci. Rezeki daripada diri yang maha suci itu juga suci. Kalau kau tak suci, bukan dari yang maha suci rezeki kau. Bukan daripada yang maha suci rezeki yang kau dapatkan itu, tapi dari yang kotor, dari najis, dari syaitan, dari iblis yang kau dapatkan itu. Kalau kau tidak pernah suci. Yang kau makan itu dari syaitan, dari iblis, wahai diri yang tidak pernah mau suci. Kau kasih makan anak istrimu itu rezeki daripada yang kotor. Kalau kau tidak pernah mau suci. Besok kau dimasukkan tempat yang kotor. Kalau kau tidak pernah mau suci. Kembalimu juga tempat yang kotor, wahai diri yang kotor. Kau tidak kembali kepada diri yang maha suci. Tidak pernah kau kembali kepada diri maha suci. Kau tidak pernah kenal diri yang maha suci. Karena kau tidak pernah mengenali dirimu yang sebenar-benar dirimu itu sentiasa suci. Maka diri yang maha suci itulah yang akan memperkenalkan dirinya kepada dirimu yang sentiasa suci itu. Diri yang maha suci itulah yang membawa dirimu itu, menyelamatkan dirimu itu kepada diri yang maha suci. Ini yang bermakna Islam. Paham kamu makna Islam? Selamat. Maka diri yang maha suci itulah yang menyelamatkan diri yang Islam itu. Balik kembali kepada diri yang maha suci. Disebut, dipanggil inna lillah ilaihi roji'un. Inilah matlamat sesungguhnya dalam Islam. Kamu saja tidak pernah mau di makam yang kotor. Kau saja tidak pernah mau memakai baju yang kotor. Kau tidak pernah mau tinggal di tempat yang kotor. Maukah kau duduk di tempat yang kotor? Maukah kau berteman dengan yang kotor? Maukah kau bersama-sama dengan yang kotor? Lagi diri yang maha suci itu tidak pernah mau reda kepada diri yang kotor. Diri yang maha suci itu tidak pernah rahman dan rahimnya kepada diri yang kotor. Yang memakan yang haram, yang memakan makanan yang haram, yang memakan makanan bangkai, yang memakan yang bercampur yang haram dengan yang halal. Tidak pernah suka diri yang maha suci itu kepada dirimu. Yang dikatakan halal itu tidak ada sebesar zarah pun yang haram. Sungguh-sungguh yang halal sebenar-benar halal itu tiada sebesar zarah pun, tiada sebesar debu pun yang haram di situ. Paham ini maksudnya? Yang dikatakan haram itu tiada sebesar zarah pun yang halal di situ. Maka dipanggil haram. Tahukah kau apa itu halal? Mengertikah kau apa yang dimaksud halal itu? Tiada sebesar zarah pun yang haram di situ. Daging itu ada haramnya. Daging yang kau makan itu ada darahnya. Darah itu haram. Daging itu halal. Karena kau makan daging, kau termakan yang haram. Jadi kau tidak murni memakan yang halal. Paham? Kau tidak pernah suci karena diri kau itu dibentuk oleh makanan yang haram, yang kotor. Darah kau itu tercipta, darah kau itu ada dari makanan yang itulah yang meliputi dagingmu, itulah yang meliputi jasadmu. Maka darah yang haram itu diliputi oleh iblis, diliputi oleh setan,
darah yang haram di dalam diri kamu itu, di dalam jasmani kamu itu diliputi setan. Disitulah masuk ajaran-ajaran iblis itu kepada dirimu, yang membusukkan hatimu, yang menyebabkan kanker, yang menyebabkan diabetes, yang menyebabkan penyakit-penyakit yang tidak terdeteksi di dalam dirimu itu. Sehingga virus, sehingga penyakit itulah yang membunuh dirimu. Kau mati tidak karena Allah. Kau mati karena penyakitmu. Kau mati karena penyakitmu. Kau dibunuh penyakitmu. Kau tidak selamat. Apabila kau tidak selamat, kau bukan Islam. Apabila kau bukan Islam, maka kafirlah kau. Kau tidak selamat, maka kau akan dimatikan oleh malaikat. Apabila dimatikan itu, bermakna kau dibunuh oleh malaikat. Dibunuh itu maksudnya kau tidak selamat, wahai manusia. Kau bukan dibunuh dengan pedang dan pisau. Kau dibunuh, dicabut oleh malaikat. Itu bermakna kau dibunuh. Bermakna dibunuh itu kau tidak selamat. Tidak selamat itu tidak Islam. Tidak Islam itu kau kafir. Maka neraka jahanamlah tempatmu esok. Di sini kau sudah paham kemana tempatmu esok. Kemana tempat kau kembali? Ke neraka jahanam apabila kau bukan Islam. Bukan Islam itu bukan yang selamat. Sebab salimna bihaqi Muhammad ya salam. Islam itu bermakna salam. Islam itu bermakna selamat. Apabila kau tidak selamat, maka kau bukan Islam. Apabila kau bukan Islam, maka kau kafir. Tidak layak kau sholat, wahai manusia. Tidak layak kau berpuasa, wahai manusia, kalau kau bukan Islam. Tidak tegak Islam pada dirimu. Tidak tegak syahadat pada dirimu. Tidak nyata syahadat pada dirimu. Bagaimana kau mau mengerjakan sembahyang yang Islam saja kau bukan? Bolehkah kau sholat apabila kau belum Islam? Bolehkah kau Islam apabila tidak tegak syahadatmu? Tidak nyata syahadatmu, tidak sempurna syahadatmu. Islamkah kau, wahai manusia? Islamkah kau, wahai anak cucu Adam, apabila syahadatmu tidak tegak, syahadatmu tidak benar, syahadatmu tidak nyata, tidak wujud syahadatmu pada dirimu, wahai anak cucu Adam? Bolehkah kau mengaku Islam? Siapa kau sebenarnya? Siapa kau manusia yang tidak bersyahadat? Siapa kau manusia yang tidak syahadatmu tidak tegak? Siapa kau, wahai manusia, yang tidak nyata syahadatmu? Tidak nyata Islam pada dirimu? Kau mengaku solat yang syahadatmu tidak benar, tidak nyata, tidak tegak, tidak sempurna syahadatmu. Siapa kau sebenarnya, wahai manusia? Kau manusia hewan, kau manusia binatang, kau manusia iblis. Karena kau tidak selamat. Hanya karena makananmu saja. Hanya karena kau salah makan saja. Kejahilan, kebodohan dirimu membinasakan jasad, membinasakan nuranimu, membinasakan rohanimu. Tiadalah Rabbanimu. Maka gugur kau sebagai Islam. Islam hanya panggilan saja pada dirimu. Islam hanya kau bangga-banggakan saja. Sesungguhnya kau bukan Islam apabila syahadatmu tidak tegak, tidak nyata. Apa aku? Maksud aku itu diri, sebenar-benar diri ya. Bukan diri zahir, bukan diri batin ya. Maksud apa kau itu? Maksud apa kau? Bukan kau, bukan kamu ya. Bukan manusia. Maksud kau itu, maksud apa kau itu?
bukan manusia, bukan kau manusia. Paham ini? Ya. Maksud apa kau? Bukan kau manusia, tapi diri sebenar-benar ya. Ingat, manusia itu sebutan. Tapi diri manusia itu bukan sebutan. Lah bagaimana tuh? Diri sebenar-benar diri kan sebutan. Aku ngasih tahu, aku menerangkan kepada kamu, jangan kamu balikkan. Paham dah? Manusia itu asma. Diri manusia itu bukan merujuk kepada diri asma, tapi diri empunya asma. Paham ini? Bukan sebutan. Ya, empunya diri manusia itu bukan lagi sebutan. Lah itu diucapkan aku ngasih tahu, paham? Nah, tadi di situ apa kau. Nah, sekarang apa aku. Maksud makna apa aku bukan nama, ya. Nah, apa aku Hadi bukan maksudnya rujukannya kepada asma, bukan kepada nama, tapi kepada diri sebenar-benar diri. Nah, ketika kau tidak mengetahui apa kau, maka kau tidak akan pernah mengetahui apa aku. Mengetahui apa kau sehingga kau mengetahui apa aku. Jadi tidak merujuk kepada asma di situ ya. Sudah paham di sini? Nah, bila kau tidak tahu aku, bila kau tidak tahu aku, bila kau tidak mengenal aku, bila kau tidak paham aku, maka kau tidak pernah tahu kau. Bila kau tidak tahu aku, bila kau tidak kenal aku, maka kau tidak pernah kenal kau. Maksudnya kau mengerti enggak ini? Maksudnya diri kau tidak mengenal, ya, tidak mengenal diriku, maka kau tidak akan pernah mengenal diri kau. Itu maksudnya ya. Nah, kebalikan dari ucapan itu, kebalikan dari pernyataan itu, kau tidak akan pernah mengenal dirimu, ya. Kau tidak akan pernah mengenal dirimu bila kau tidak pernah mengenal diriku. Di sini tidak ada mengatakan Tuhan, paham ini? Ini mengkaji diri, ini mengenal diri. Di sini nggak ada cerita Tuhan, paham ini? Jangan kau sangka aku ini Tuhan pula. Nggak boleh begitu ya. Di sini belum lagi mengenal diri itu. Belum. Ini baru mengenal diri. Mengenal diri sendiri. Nah, disinilah pernyataan man arafaha nafsahu faqad arafaha rabbahu. Nah, di sini man arafaha nafsahu. Ini baru tahap man arafaha nafsahu. Ada apanya kalau di pengajian Nur Mutiara ini? Ada konsep, ya, ada dasarnya, mulai dari dasar, tahu konsep, perjalanan, pelajaran, keilmuan, dari dasar, dari awal, ya. Jadi mengenal diri Tuhan itu, kau tidak boleh mengenal diri Tuhanmu, kalau kau tidak pernah mengenal dirimu sendiri terlebih dahulu. Paham ini? Cukup mengerti ya? Kau tidak pernah kenal diri Tuhanmu bila kau tidak pernah mengenali dirimu sendiri terlebih dahulu. Kau tidak pernah, kau di sini kusebutkan itu dirimu. Jadi apabila kau tidak pernah mengenal diri Tuhanmu, ya. Nah, kau di situ dirimu tidak pernah mengenal diri Tuhanmu. Kau tidak mampu mengenal diri Tuhanmu bila kau tidak pernah mengenal dirimu. Paham di sini ya? Nah, begitu belajar nak pandai ya. Nah, ketika kau mengenal dirimu, ya, ketika kau sudah mengenal dirimu sendiri, maksudnya aku mengenal diriku, ya. Ketika aku mengenal diriku itu bahasa kau, ya. Bahasaku, ketika kau sudah mengenal dirimu, maka kau mengenal diriku.
Ini belum diri Tuhan ya. Ini aku yang mengajarkan kau mengenali dirimu. Ini aku mengajarkan kau mengenal dirimu. Belum diri Tuhan ini. Kenapa? Man arafa nafsahu. Ya, ingat enggak? Nah, setelah itu baru faqad arafa rabbahu. Ya, boleh cantik susunannya ya. Jangan melompat sana lompat sini. Jangan kau langsung mengenal diri Tuhan. Sebab Tuhan sudah mengatakan kaedahnya. Tuhan sudah menjelaskan jalannya. Apa jalannya itu? Kenal dulu dirimu rata-rata. Ingat itu. Jadi bukan kau itu langsung mengenal diri Tuhanmu. Kan Tuhan sendiri yang mengajarkan kau ini. Maksudnya bahasa Tuhan itu ya, kenal dulu dirimu rata-rata. Paham ini? Man arafa nafsahu itu bahasanya, maknanya kenali dirimu rata-rata terlebih dahulu dulu. Yang banyak sekarang ini kan langsung mengenal diri Tuhan. Nah, itu kan ma'rifatullah, ma'rifatullah, ma'rifatullah. Tapi tidak pernah diajarkan mengenal diri sendiri dulu. Ia sudah melanggar daripada hukum Ma'rifatullah, dia sudah melanggarnya. Batal. Karena kau tidak sesuai apa yang dirancang oleh diri Tuhan. Kau sudah membantah Tuhan. Sedangkan Tuhan mengatakan, Man arafa nafsahu. Barang siapa. Apa. Mengenali apa. Dirimu. Man, itu apa. Atau man siapa merujuk kepada diri zat. Bukan man merujuk kepada diri asma. Di sini kamu paham tak? Man arafa. Bukan merujuk kepada nama. Jadi kau bukan disuruh mengenal nama kamu. Ya kalau cuma nama ya mudah. Ya nggak bakalan ketemu kalau cuma dikenal nama. Apabila kau mengenal namamu, maka yang kau kenal nama Tuhanmu juga. Orang nama yang kau kenal. Nah, di sini siapa? Apa mengenali dirinya? Nah, sesiapa, maksud sesiapa di sini zat dirimu itu. Siapa mengenali dirinya yang nyata, siapa mengenali dirinya rata-rata. Rata-rata itu zahir, rata-rata. Paham rata-rata? Di sini sama, bukan begini. Ini enggak rata-rata. Rata-rata itu sama besar, sama banyak. Sesuai dia, timbangannya tidak berat sebelah. Itu maksud rata. Harus penuh kamu kenal di zahir, betul-betul kau sempurna mengenal diri zahirmu, jasmani kamu, maka kamu mengenal juga diri tapi penuh sama-sama. Tahu sama-sama, levelnya sama. Ini yang bermaksud mengenal diri rata-rata. Atau mengenal diri sama-sama. Atau mengenal diri yang sempurna. Rata-rata itu kan sempurna sama. Setelah kau sempurna mengenali diri zahir jasmani kamu, tahu jasmani, jasad kamu itu, jasmani itu jasad, tubuh, kasar, muhadas. Terlalu cepat deh. Aku kadang-kadang tuh lupa kontrol juga, sehingga kau ini, pelan-pelan ya, mau pelan-pelan. Siapa mengenal dirinya rata-rata? Mau kamu begitu? Yang ngantuk lah, ya. Nggak semangat begitu. Itu anak-anak yang belajar begitu, anak TK. Ini kau udah tua-tua, udah mau mati. Harus yang tegas, ya. Nggak main tuh belajar-belajar yang kayak pondan itu, ya. Nah, tahu ketika? Apa itu ketika itu? Saat terjadi. Ketika itu, ya. Ketika itu berlangsung dia. Tahu ketika? Maka, ketika itu sama dengan maka, spontan, maka. Ketika kau kenal, ketika kau ketahui, ketika kau rasa dirimu, kenal dirimu, tahu? Ketika, saat terjadi, ketika itu saat berlangsung terjadinya kau kenal dirimu. Nah, di situ kau kenal diri Tuhan. Nah, mengenal diri yang ketika itu, boleh enggak kau buat dia itu fana? Nah, coba buat mengenal diri itu dia berketerusan. Tetapi apabila di saat itu saja kau mengenal dirimu, itu akan batal.
Tuhan itu minta kau mengenalnya itu continue, tahu continue? Bukan di saat kau sedar saja, bukan di saat kau sholat saja, tapi sebelum kau sholat, di dalam sholat dan di luar sholat, kau harus ketahui, kau harus kenal diri Tuhanmu. Ini yang dikatakan fana, ini yang dikatakan kenal. Nah, bagaimana tuh? Bagaimana itu kaedahnya? Bagaimana kau merasakan kenal Tuhan itu? Rata-rata. Berketerusan. Maksudnya rata-rata itu tidak naik, tidak turun. Ya, stabil. Kau istiqomah. Berketerusan, rata-rata. Jadi kau sentiasa sedar maksudnya. Dalam pengenalan ini maksudnya ini. Mengenal diri rata-rata itu mengetahui dirimu rata terus stable. Ya, kau tenang. Paham ini? Sudah paham ya mengenal diri rata-rata tadi? Apabila sudah stable, sudah sempurna, itulah kau mengenal diri Tuhanmu. Awas nih, jangan kau katakan diri kau ini Tuhan. Bukan mengenal diri Tuhan itu kau Tuhan, bukan. Awas kau. Aku tidak suka ada di hatimu, di pikiranmu. Tuh, rupanya aku ini Tuhan. Kepala otak kau. Aku tidak mau begitu. Ini kan kau kenal diri. Paham tidak? Jangan kau katakan kau sudah kenal diri kau, berarti diri kau Tuhan. Atau sama dengan Tuhan. Ingat, kau diperana. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid. Tiada beranak. Walam yulad. Lam yalid walam yulad. Ingat kau itu. Kau kan diperanakan. Nah, kalau ini ayat ini kau pegang kuat-kuat, kau tidak akan mungkin merasa jadi Tuhan, menghayal jadi Tuhan di dalam hati kau. Tidak mungkin kau jadi Tuhan, seumpama Tuhan, bagaikan Tuhan, zahirnya Tuhan. Tidak mungkin. Kalau kau pegang ayat ini, ingat itu, lam yalid walam yakullahu kufuwan, tiada setaranya, tiada sekutunya. Enggak ada. Tiada serupanya. Kau mirip aja kau enggak dengan Tuhan. Tahu mirip? Boro-boro jadi mirip aja enggak. Apalagi? Jangan ada di pikiranmu, jangan ada di perasaanmu, jangan ada was-was. Jangan ada rasa-rasa kau ini mirip Tuhan. Seakan-akan Tuhan. Berkata-kata kau ini Tuhan. Berniat-niat jadi Tuhan. Jangan ya. Syirik. Kau enggak pernah diampunkan. Batal keseluruhannya ya. Sudah? Nah, oke, kita masuk. Apa kamu itu? Ya. Nah, di sini aku. Di sini aku. Nah, aku ini ya menzahirkan. Di sini aku menzahirkan. Bukan aku Tuhan. Paham tak nih kau? Nanti kau kata, wah aku Tuhan, mengaku Tuhan pula. Nah, di sini sifat menzahirkan. Nah, aku di sini ya tidak ada samanya dengan kau. Tidak ada sama dengan kau. Ya, tiada setaranya kepada kau. Maka di sini kau ya. Nah, kau itu yang di sini ya. Kau posisinya yang di sini. Nah, kau dizahirkan. Menzahirkan itu aku. Kau itu dizahirkan. Maka tiada nyata kau karena tiada nyata kau, ya. Di sini Muhammad. Sebelum adanya kau, diriku terlebih dahulu, ya. Nah, di sini ya. Ini makamnya di sini. Ingat ini. Ini yang di garis ini, di tengah-tengah ini ya. Dia di antara sempadan, paham? Oke. Ini? Tahu ya? Ingat ya di sini ya. Nah, di sini ya nyata. Ini nyata ya. Sempurna. Tulis ya. Sempurna nyata. Ini nyata. Sempurna maka zahir. Paham kau ini di sini? Nah, sekarang posisi kau itu di sini. Tahu posisi? Makam kau, tempat kau di ini. Maka asma dirimu di
dirimu. Paham ini? Ini, ya. Nah, di sini suci. Suci. Di sini sifatnya suci, akhlaknya suci. Ini, ya. Ya, asma'nya suci, af'alnya suci, sifatnya suci, zatnya suci. Di sini asma, ya. Ini pemanggilnya. Asma. Jadi Rabbul Alamin itu nih, maka menzahirkan ini kan Tuhan, Rabb, paham? Nah, maka Rabbul Izzati maknanya, artinya bukan tunggal. Yang disebut Esa itu, paham ya? Jadi sebut Rabbul Izzati itu Esanya mana? Bukan kau Esa dengan Tuhan. Mana boleh kau Esa dengan Tuhan? Kau kan makhluk. Paham tak nih? Kau bisa nggak Esa dengan Tuhan? Zat yang berbeda. Kau zat muhaddas. Kau zat yang muhaddas. Baharu kau. Nggak boleh Esa dengan zat laisa. Paham ya di sini ya? Lihat ya. Nah ini, yang ini tahu yang ini, ya. Maka zatnya, benar. Paham ya di sini ya? Aku tunggal. Aku tunggal. Yang ini di sini ya. Dia tiada setaranya, tidak ada samanya, tidak ada umpamanya di sini. Oke, sekarang kita masuk garis merahnya. Tahu garis merah? Aku apa tadi itu? Nah, apabila kau tahu diri kau apa, bukan kau Tuhan yang nyata, bukan ya. Ingat ya. Aku tanya ya. Kau jawab. Kau lihat ya, supaya kau paham ya. Kau. Nggak paham kau ini kan? Nggak paham kan? Sebenarnya mudah sekali kan? Sangat mudah kan? Kalau sudah. Nah, kebanyakan murid dia itu dibagi tahu, semudah itu. Padahal kalau kau nanya, kalau kau tidak dikasih tahu, tidak dibuka, kau nggak akan pernah tahu. Ketika dibukakan, kau mengatakan, mudah sekali. Karena semuanya itu apabila, makanya itu manusia itu selalu dalam penyesalan. Dia selalu menyesal. Ketika dia tahu, dia mengatakan, mudah sekali. Nah, disitulah kekufuran. Tahu kekufuran? Itu makanya guru-guru terdahulu itu, dia tidak mau buka sampai kau itu betul-betul menangis-nangis, terjerit-jerit, sampai susah kau. Sehingga kau memegangnya benar-benar. Itu makanya guru-guru terdahulu itu nggak mau buka. Karena apabila dibuka, kau mudah sekali melepaskannya. Kau lupa diri. Kenapa lupa diri? Belum cukup umur. Kau kan belajar baru beberapa hari. Dibuka sama guru. Karena terlalu cepat kau dapatkan, maka kau anggap sepele, anggap mudah. Itu. Tapi kalau nggak dibuka, kau nangis-nangis. Dibuka ini, kau rasa kau sudah tamat. Itu namanya goblok. Itu kan yang baru kau tahu kan aku. Banyak murid sudah dibuka, dikasih tahu, dia langsung hilang, langsung pergi. Ya jahanam. Ya kiparat yang dapat. Bukan barakah yang dapat, kiparat. Itu kau baru kenal kau. Belum mengenal diri Tuhan kau.